manunggu Diang. Aden manunggu lah, ko oto den tibo ko, aden lo kekecekan ko. Bala lo pajalan surang ko. Ai, paja bala ko. Micip. Pajalan surang ko. Ai, paja bala ko. Micip. Micip, micip, ko Diang, aden lo tu dah mangaliang lampu ang. Manga Micip ka Padang? Aden ka Padang ko tadi pulang pai ka jalan-jalan Eropa, ndak jadi doh, ditingga di Uge Basti tu. Tu manunggu oto den pulang pasaman nang. Oh, iyolah. Kalau dia mampu maliang. Ayolah, awak. Tangan pai. Siko. Ayo, awak pai lo. Awak ngalih siko ni. Oh, di siko kadang pikir-pikir awak tu ya. Siko lah kan ada lo, jantungan lo dia. Berani. Pokok. Tapi lo bala. Ai, dah pai dia. Dah pai dia. Lo lah buat maliang dia. Kau. Eh, Nicip, Nicip, abih kau tasantrum. Oh lah, kau nan lah bajantan, aden nan batino, kau nan takuik je, den. Cubo lo kau sasak-sasak je, den. Di rumah bulu mato, bala lampu den tu lah mati di rumah, ati ko kalau maliang ancik ah. Kok kalai lo lah indak ado ko dia. Cubo kongkong-kongkoan dulu. Ko tatangkok lo macam madu Nicip mamaliang lampu. Ko cik caliak lah urang tu ah. Aman, bala sajo. Jan sampai tagang lo ni, muka banyak lo urang nan galak. Abang Cai! Abang Cai! Abang Cai! Sakik jantuang tatalantak, bang, sakik, sakik. Anak, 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 dia minum gotong. Apa ni, Ham? Ada apa?